Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nibak uroe nyang berbahagia nyoe, ka troh meulangkah bak rumoh Bapak Zaini Teungku di Bitée. Bacut tasuson, wahé amphon, di dalam madah pujoe keu Allah Nyang Maha Esa. Seulaweuet saleuem keu Rasulullah, keu al ngon sahabat bandum ulama. Uroe nyoe bèrèh silumpah, tajak keunoe meurunoe seujarah, Teungku dan syedara. Kareuna nyoe Bapak Zaini jithèe kok meugah, hayeue silsilah dum raja-raja. Nyan syedara-syedara banmandum, uroe nyoe ka troh meulangkah bak rumoh Bapak Zaini. Beliau adalah ahli sejarah silsilah kerajaan. Maka tawawancara bacut nak muphom masalah sejarah Teungku di Bitée. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe ka troh keunoe kamoe bak rumoh Bapak na meudeungoe-deungoe, bahkan teuring cit meukalon. Bapak na neutuléh sejarah bagian silsilah kerajaan. Peue nyoe na? Insya Allah. Nyan, nyoe kan untuk tapeuturi bak pemirsa. Nyoe tuah neupeuturi nan Bapak lé. Nan lôn Teungku Zaini di Bitée. Ya. Nan asli Teungku Zaini, tapi di Bitée nyan istilah jih lôn cok dari keturunan, asai keturunan lôn dari Teungku di Bitée. Nyang menurut sejarah nan asli keuh Muthalib Ghazi. Muthalib Ghazi. Muthalib Ghazi. Ulama dan panglima asal Turki. Ya. Nyang troh u Aceh sekitar abad ke-16. 16. Jadi thon jih bèk leubeh kureueng 1560. 1560. Ya. Kreb that kah? Nyan lam cerita ureueng chik geutanyoe kan. Ya, ya, ya. Ya, jadi lôn keturunan langsung dari Teungku di Bitée. Teungku di Bitée. Ya. Nampak barék cu, kan? Barék tu, cu. Insya Allah. Nyan na Bapak peugah masalah Teungku di Bitée. Ya. Nyoe kamoe ka penasaran makna daripada Teungku di Bitée kiban, peue jeuet neujelaskan? Di Bitée nyan sebenarnya di Aceh nyan nan gampông. Nan gampông. Ya, jadi jih duek di gampông Bitée nyan ni Teungku, di karena di seorang ulama, ya Teungku di Bitée kan. Teungku di Bitée. Sedangkan nan asli jih Muthalib Ghazi. Muthalib Ghazi, ya. Menurut cerita-cerita ureueng chik pih, di Bitée nyan sebenarnya jih ureueng Turki dari Istanbul. Bitée nyan Baitul Maqdis, Yerusalem nyan. Baitul Maqdis. Karena masa nyan kekhalifahan Islam kan kon lé di Baghdad, tetapi di Istanbul, Turki Utsmani, kan meunan. Ya, ya. Masa nyan kan cukup megah, Kesultanan Turki Utsmani kan. Turki Utsmani. Meunan cerita jih. Ya, Pak. Nyoe jadi masalah keturunan Teungku di Bitée nyoe menurut Bapak peugah luar biasa memang. Peue jeuet neupeugah nyang masyhur, karena termasyhur di kalangan masyarakat, Teungku di Bitée. Na meudeungoe lom Teungku Syam. Ya, Syam nyan atok langsung nèk lôn, ya. Ya. Karena kamoe lôn ka lahé di Teumieng, ayah lôn pih lahé di Teumieng, jadi kamoe ikut atok nyan kan. Sementara di Syam sendiri nyan lahé di Samudra Pasai, di Geudong. Di Geudong. Di Geudong, Kampung Geudong. Nyang jameun nyan Kampung Tupinara. Tupinara. Dusun jih Babah Lueng. Ya. Sedangkan ayah jih Pang Bitée. Nyan menurut cerita, salah seorang panglima perang dari Cut Mutia. Cut Mutia. Ya. Ya. Di wilayah Pasé kan. Wilayah Pasé. Dan syahid jih thon 1900. 1900. Nèk tu ulôn, ayah dari Teungku Syam. Teungku Syam. Jadi oleh karena ayah jih ka syahid, maka jih plueng u Teumieng. Karena Syam nyan mak jih keturunan dari Panglima Perang Abdul Qadir Mulin. Keturunan jih menjadi Datuk Pasuku, Panglima Perang di Kerajaan Negeri Sungai Yu Tamiang. Ya, luar biasa. Maka plueng u Teumieng. Datuk Empat Suku. Datuk Empat Suku. Jadi, abéh raja nyan keu datuk, penguasa wilayah. Ya, ya. Di Teungku Tinggi Sungai Yu dalam satu wilayah, wilayah Tamiang. Wilayah Tamiang. Ya. Sedangkan mak Teungku Syam, ya? Mak jih nyan keturunan dari Panglima Abdul Qadir Mulin, nyan mak jih nan jih Cut Nyak Siti Aisyah binti Panglima Muda Teungku Muhammad Amin bin Panglima Muhammad Hasan, binti Panglima Muhammad Hasan bin Panglima Abdul Qadir Mulin. Abdul Kadir Mullin. Nyang Pidie, ya. Pidie, ya, Pidie. Pidie, ya, deh. Pidie. Luar biasa emang. Jadi na Bapak peugah bunoe masalah Teungku di Bita nyang troh keunoe, kan? Nyan silsilah mantong na? Silsilah pondok cerita meunoe. Silsilah teutuléh na uroe nyan, jameun, ya. Jameun. Tapi kan itot di rumoh Aceh nyan di gedong nyan, menurut cerita, itot lé Belanda masa Perang Aceh, kan? Masa Perang Aceh. Rumoh ka tutong rumoh Aceh nyan. Ka tutong. Habéh bantu-bantu ata-ata, arakata-arakata nyan, kan? Ya, ya. Jadi nyang na silsilah nyang bak lôn nyoe, nyang lôn tuléh dari Panglima Pang Bitai bunoe. Dari Pang Bitai. Ayah Syam nyoe kan. Ya. Tetapi dari mak Syam nyan na sampai Teungku Dipatik nyan. Teungku Dipatik. Nyang gelar Dipatik, tapi nan asli keu Panglima Abdul Kadir Mullin. Panglima Abdul Kadir Mullin. Mullin, Pidie, Pidie. Pidie, ya. Aneuk jih Panglima Hasan. Nyang keu jicok lé Raja Sungai Ayu, bak Sungai Ayu deh thon 1860. Thon 1860. Lheueh nyan, aneuk jih Panglima Prang Yet, lheueh nyan Panglima Prang Ben, nyang Datuk Empat Suku nyang terakhir di Kerajaan Sungai Ayu. Lahé thon 1863, meuninggai 1948. Jih meunjadi datuk thon 1912 sampai 1945. Merdeka ka habéh kerajaan. Ya. Ya, padum ureueng Turki nyang troh keunoe? Nyang keu secara singkat mantong. Sejarah ureueng Turki nyang keunoe, nyang sejarah kiriman dari Sultan Turki, lhèe periode kan? Lhèe periode. Lhèe periode phon nyan pada masa Al-Kahar nyang tadeungoe lam kisah Lada Si Cupak nyan kan? Ya, ya. Jadi, 300, bèk salah lôn, 300 sekian droe. Nyang keudua pada masa Sultan Mansur bin Sultan Ahmad Pahang, ya kan? Ya, ya. Nyang keulhèe pada masa Sultan Iskandar Muda. 137 droe kiriman Sultan Turki u Aceh, kan? Tujoh droe berpangkat jenderal, 130 droe berpangkat mayor u ateueh. Jadi pimpinan dari pasukan nyan, nan jih kan, Al-Ghazi Malik Mansur Kaisari Atahashi Pasha, keturunan langsung dari Sultan Sulaiman, Sultan Sulaiman Pasha yang memerintah tahun 1520 sampai 1560 di Turki, ya. Sampai jinoe mantong na keturunan di Sungai Ayu, Tamiang. Di Tamiang, eh? Ya, mantong na, insya Allah. Ya, ya. Tapi dari Turki kon Tamiang, tapi keudeh, di Banda Aceh. Menjadi ulèe blang, ulèe blang lam kabeue Aceh, Aceh Besar. Aceh Besar. Limu. Ya. Nyan, syedara-syedara meutuwah, luar biasa that. Masalah Teungku di Bitai.